Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде хӀуттур ма дац хьуна цхьа шо цхьа бутт санна хиллалц. Цхьа шо цхьа бутт санна хиллалц, цхьа бутт цхьа кӀира санна хиллалц, цхьа кӀира цхьа де санна хиллалц, цхьа де цхьа сахьт санна хиллалц къематде хӀуттур ма дац. Чехкъяьлла хан, и хенан беркат дӀадалар ду, иза дуьне чехкадалар дац иза. Цундела хенаш чӀогӀа чехка дӀайоьлхуш ю. Хьалхалерчу, масалан, хьалаьцча Ӏеламчу наха шайн дахарехь, цара яздина хила долуш долу жайнаш, церан дерриге а дахар, уьш дуьнен чу бевллачхьана дуьйна долу дахар вовшах тоьхча а, денош вовшах дийнахь, хӀунда аьлча дуьйцучул страницаш, хӀунда аьлча дуьйцучул жайнаш яздина карадо цара. Тахана Ӏелам стагана халла цхьа жайна язйича боккха-боккха хеташ Ӏаш ду. Цхьа хӀума язво ца кхиа, цхьа хӀума да ца кхиа. Хенан беркат чӀогӀа гӀелделла вайн. Цундела шен хан дӀайолуш юй, ша дуьнен чуьра дӀаваха герга вуй хаа деза хӀоранна а.